Hamren arongsopi along BJP mass joining ameipi kepadopon. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Multi Utility Building Conference Hall along BJP mass joining amei kepadopon. Socheng Mandal Committee ameiphu Romen Pator pen kacharipon amei along alohi aman pengpen Nijang Karbi Anglong District BJP ameiphu Pradip Ronghang, Richardson Hanse, Borders Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, klembang kethe kiding atum penang an atum chetongdun rintisi mei ardi pidun rintilo. Bangso mass joining program along Congress, ASDC lapen APHLC rat chari asong atum methang methang rat chari asong along pen che-odunsi puthot BJP rat chari asong along chepa-odun rintilo. Bangso mass joining amei along APHLC, Congress lapen ASDC lason thom rat chari asong pen kadokave pen bang 172 abangphu abangphi atum chepa-okdun rinti. BJP rat chari asong atum henlo khei kachinghon thek asonlo pu ningje pathedam pensi BJP aparty along chepa-okdun rintilo puta pherangke athengno nangpachinidun rinti. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Mass joining program lapen dak Mondol along joint extended meeting ta dolo. Lapen arnisi 26 arni Dongka along kaprek kaprek aparty pen che-o tekangsi BJP along chepa-ok atum aphan setame dak pini abangke chepachini angdenglo. Lapen party alam aputhak kethe thini la laso anchotlo pini laso amei alam aputhak abang. Pini kadokave abang ko-an lo dak? Dak pini abangke 182 abangphu abangphi atum abang Congress, ASDC, APHLC lahai che-o tekangsi Bharatiya Janata Party aparty lapen sorkar atum keklem kedam keme angthek keme ajoinesi latum abangke lahai aparty che-o tekangsi BJP aparty along nangchepa-okdunlo. Lasi non ephrang abangke dak Socheng Mondol angkang arlo kethekdam long ateng pen pulo tangte do-elo. Non jongsi arona asap vang pulo tangte dak ke hai ke unilo, kaprek aparty hai unilo he. Lasi jongsi non kadokave la chingrum rapet pen kaprek kaprek aparty atum pen chingki chingvai bom lahai ta dolo. Lasi latum setame non ephrang setame la BJP along nangchepa-okdunji pu laso a-message abang itum along ponbomlo. Mass joining program kasik ponlo. Laso ateng pen itum district president kai Pradip sir, Ronghang sir kai, Mahamantri itum sir kai pen danglok itum board chairman kai thekiding kadokave chetongpet pen itum labangso program kasik ponlo. Non hejong itum pachini ponlo, lasi itum pini labangso itum dak kehai Tuliram Ronghang sir, CEM sir kejapon mesen pen ajoine alangli nangpidukdun parpik ajoine pini mesen program pidun ponlo. Bekoi program along Congress pen nangchedun lapen APHLC, ASDC pen kadokave nangkedun bang 172 an aphai atum pini long ponlo lapen alangtum nang kemarsun alamthe abangke lahelo, itum Socheng angkang along setame kedamtang apor itum ko-an abangke klempon, ansose kepachun thu klem rapet, ako jakong chepet thu rapet nang pu alangtum ardi nangpidun pen itum ahin pen setame, Mondol Committee ahin pen setame alangtum aphan dengponlo. Lapen kevangthuji apor ansose itum klem rapet, dam rapet pen Socheng angkang along developmental akam pen danglok kaprek kaprek rat akesung keboi alamthe pen thak itum sorkar along klemdun rapet dam rapet sik pensi itum. So extended amei abangke itum mesen pensi pachun ponlonglo. Pudum phul aphan phar-etji aphan ke itum bor-ipo. Lasi ili aki-ong pen kaningje ason ave, la-an lo chalo. Neli aphrang Congress along dobom amat pu ke lapulo. Neli ruling avedet sitame penang an aningkan abang kachepaningdingsi neli district along ta vice president ason ta dodunbomlo, anpen ke non chothubom sitame neli keche-opon arpu tame ladak Socheng along Mondol Mohila President si neli choponbom, lasi neli non kache-o thu nang-et lahai arpu abang ke neli along sitame non neli aphrang koson ma keme nangji, la nidung nirai amonit pusitame neli a-party along dobom pusitame thangnat ta jirpi jirpo lapen don ra pusitame la idung irai keduk kelak Socheng arat aphan sitame neli doponbom sitame thangnat kelangpon ajakong ta ave Congress along ke. Lasi neli Congress kache-o ke lapulo, mane eson bak idung irai aphan cherap ponlong nangji lapen ke mei meeting hangpon chot ke chokche, lasi mane kesung keboi pusitame jakong pen cherap ponlongji mini pusi neli Congress kache-o si BJP along idunlo. INC along District Committee along Cultural Cell chairperson si neli aphrang klembom. Lapen District Mohila along ta secretary klem. INC pen nelitum ba neli kache-odun alamthe kethekdam long lahelo je Karbi Anglong along isi Congress leader atum mane ajakong kekom mate kachetonte lason the-o lapen rat atum aphan kejaponji ajakong ave, inut banghini a-leader do-an ta mane kachetonte ave, lasi nelitum langdamlo je BJP sorkar aphan rat atum ba penang an a-leader atum sorsa do pusitame, sorsa pusitame langdam-etlo pulote, akehai Tuliram Ronghang non ilitum Karbi Anglong aphan keklem kedam keme lapen rat aphan kapachingri lapen keduk atum aphan kelang lahai penang an thekdun long, jong hele sorsa pusitame kerap thunang ke alangli, lasi nelitum chimunthi pame pensi mane BJP along chepa-okdunlo pulote ilitum akesung, rat atum akesung jok-un-elo pu pen matha pensi nelitum, neli kejoindun July 10 arni akehai Mohon Rongpi RTI cell along president lo Congress along, lapen neli abangke kebalo mo pen ta neli thanlo, cultural cell along chairperson lo, lapen neli along dothulang hala Komol Rongpi Bithung along a-leader lo, lapen lason thakthak Rod Beypi dolang, alangli District Mohila along a-president pilo, lasi nelitum matha-et pensi mane joining dunlo laso.